inner line permit system JCILPS chatna halu haina ihau haubuda thawaina pontha pikraba lamjing maira sapam Robin Hood ki tara suba death anniversary ngasi Imphal East ki manung chana leiba yelhomi singi ningsing khubam awachingda pangthokre Ananda Singh Higher Secondary School da class 11 tamkiba Robin Hood masagi tahi tara taret surakpada lamdam masigi yelhomi singi damak thawaina pontha piki Manipur gi mapalamdagi amadi India gi yumthangnariba leibak singdagi thingbangam changsilakpa mitop singna hana leijarakliba yelhomi sing apikpa phurup ama oirakpagi fibam da lakhi lamdam asida inner line permit ILP mapung fana chana hanaba inkumja lisingani ga subna tara mangagi July gi tarik ni panda changsen kiba khongjangda police ki action da laibak thiba thodok adu thoki lamjing mairagi mingthol fanglaba sapam Robin Hood ki ngasi ningsing thoramda Manipuri Student Federation MSF yauna tongan ba CSO Mahairoi Loop Singh Thomi Singh Mahairoi Club individual amadi miyamna haikat laikat tambagi thoramda saruk yaki indigenous ti nataba voter card paire haidana permit lowdaba ILP permit lowdaba singse athuba matamda masi voter card na yaroi athuba matamda government dagi permission lobiyu ILP pass lobiyu maduna voter card puthorokpade akwane check lakpa matamda natraga government gi police department ga chatminaba matamda leirambadudi akwe lemnam ta tharoi masagi penalty guideline na hairi budu adu chatkani loinana ILP gi 2019 da Eastern Bengal Frontier Regulation Act Manipur chatnaba hokibase masi rajniti gi oiba BJP government na henga gi oiba makoi gi oiba thongsin thorangda chatna kibani madu Manipur praja amadi JCILPS na ayapdi laikide aduna ngasi gi date 10 suba ningsing thoram akoi gi Robin Ichaibu Robin Hood ki thoram masina tararak suba oina makha taba JCILPS na sinjapachida mapung phaba indigenous people singi puruk khuding maki government na identify tawrab puruk khuding magna ikoi Manipur is a Manipuri ikoi khuding mag Manipuri ni haibagi thamoi sengba wakhalon da puruk ki khena ba thamdana Manipuri amoina masi chatna na bohona bada chai bungo robi dhuna khudam moiraga thawai pawba kathokna dana masi phangna ba makha ta su hona minna